Langhin constituency ke parlo Jaipong Sarbura Tobi arong kacileng atuar kabe kemesen adolong kabe pensi aningkan kapapardunang. Pirthelong munitatum kacileng atuar kabe kemesen adolong kabe penta munitatum akeng kedam japanta kasiksak dunang. Lason si Langhin constituency ke parlo Sarbura Tobi arong asanchom kacileng atuar lapen dolong kabe puke lam kimi kalilo. ESDC Congress lapen non BJP ke dobom a sorkar sitame haladak arong atumapan non anta kacheleng atowar lapen dolong kipi pedet ke isi manghume me alam phirang ke tumpenta kahumri dam ahut sitame kacheleng atowar along langroi pangkai pet sitame dolong kabe pensi chileng nang bomla lapen kacheleng atowar kahino akebak atowar pensi Sarbura Tokbi arong asan chomatung chileng nang bomla Fuluni pen arun ingti kathar report inglong kiria berta